гаспадарства, мова, культура і традыцыя – гэта тое, што робіць нас беларусамі. Гэта падмурак, на якім будуецца вольная, незалежная краіна. Ужо 3 стагоддзі нас знішчаюць, але мы ўсё адно прарастаем, як жыта праз камень. І нас не знішчыць да тае пары, пакуль мы будзем размаўляць народнай мовай, пакуль мы будзем спяваць нашыя беларускія песні, танчыць нашыя танцы, здзяйсняць нашыя традыцыі, звычаі і абрады. І сёння наш выступ мы пачынаем са жнівнай песні, са жніва, а ў нас сёння дажыначкі. А ў нас сёння то любит сустракаць дарагіх гасцей. Зараз заспяваем нам песню «Ой, зеленый, жито зеленый». Як сёння сабраў спадар Павел гостей. Вот для вас песня «Ой, зеленый». Вядома ж і сустрэчы, знаёмствы, спатканні, таямніца, пацалункі і, канешне, шлюбы. Заспяваем такую бяседна-вясельную песню «Туман ярам». Вы, калі ведаеце, прыпявайце разам з намі, бо заўсёды будуць паўтарацца
словы тільки міняться. Долучайтеся, разом поспіваємо. Туман яром, яром долиною, туман яром, яром долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Под тим дубом криниця стояла, под тим дубом криниця стояла. З той криниці дівка воду брала, з той криниці дівка воду брала. Дай утопила золото ведерца, дай утопила золото ведерца. А хто ж тое ведерца достане, а хто ж тое ведерца достане, той со мною на рушничок стане, той со мною на рушничок стане. Отозвался казак молоденький, отозвался казак молоденький. А я что ведерца достану, а я что ведерца достану. Я и с тобою на рушничок стану, я и с тобою на рушничок стану. Мы стараемся выпускать разные песни, и, конечно, самый улюбленный регион – это Полесье, бо оттуда родом я, и шмат песен переняла от своей прабабулі. Ось одну з такої заспіваємо, це вёска Тонеш, де недавно упав дроник, сьогодні ми репетували. Вельми пригожая вёска, так, Тонеш. Називається «Як посіяв Андрей гречку». Як посіяв Андрей гречку, раю, рай. Як посіяв Андрей гречку, рицо, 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 рай. На дубочку, на вешачку, рай, рицо, рай. Як посіяв Андрей гречку, рицо, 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 рай. На дубочку, на вешачку, рай, рицо, рай. А я гречку є пола, раю, рай. А я гречку
спяваецца у нас асабіста на Палесе вельмі шмат песень паміж адносінамі мужика і жонкі, як яны ладзяць, таму што шлюб гэта, канешне, цудоўна, але жыццё астатняе гэта мудрасць. Ну і вот на заканчэнне заспяваем вам яшчэ пра адносіны мужика і жонкі.